Saludi a totus po custa trasmissioni Artistas, seus girendi totu sa Sardigna po andai a agatai a domu insoru totu is artistas de sa terra nosta. Oi seus arribbaus a Seddori e custa bidda, in custa bidda bivit un'artista, unu cantadori, unu poeta improvisadori a s'arrepentina e custa Seddori, cumenti totu custa zona, est terra de cantu a s'arrepentina. Andaus a nde su maistu Remo Orrù, andaus a domu sua e circaus de connosci mellus s'arti cosa sua, ma s'arti de totu su logu aundi si cantat a repentina e aundi ascurtant custa traditzioni manna. Intendeus unu pagu. E su poeta est giai innoi, mi stat abetendi, deu seu tropu prexau de essi innoi a domu de Remo Orrù. Ciao Remo, ita cosa bella. Oh. Su maistru mannu de sa repentina, eh? Oi eus a chistionai de cust'arti. Eh, no, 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 ci ses su maistru mannu. Seu cumentzendi a andai, eh. Eh, ma tempus po po imbeciai ci nd'est sempri, non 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 depeus tenni pressi, no, no, po caridadi. Intraus aintru, aici, bieus custa bella domu manna manna ca teneis innoi in Seddori. Duncas, o Remo, ita cosa bella, benni a domu tua, si connosceus tant'annus e non seu mai benniu innoi a Seddori a domu tua. Non mi ast fatu mai s'onori de benni a domu mia. No, poita deu t'ascurtu prus in su palcu, a nai sa beridadi, e in trasmissioni, tanti bortas ca si seus connotus e atobiaus in trasmissioni, giai de meda, est unus cantu trint'annus a oi, e forsis trintacincu e totu. E poita tui, candu est chi as cumentzau a cantai in palcu, a improvisai cust'arti bella de sa repentina? E custu fiat in palcu impari cun is atrus poetas, nareus is poetas mannus. Bessit u' pogheddu italianizada sa cosa narendu is antenaus. Is poetas improvisadoris de sa repentina chi in s'annu otanta fuant benius a innoi e m'iant tzerriau. Duncas, e t'arregordas cun chini fiast, cun chini as esordiu tui in palcu, chini ci fiat? In palcu apu esordiu cun Gabrielli Pilli e Palloi Finiu. Ah, beni. Però tui as cumentzau in palcu in s'otanta, duncas funt giai giai corant'annus, podeus nai. Si. Ma custu donu de sa poesia improvisada a sa repentina, candu est chi ti ses agatau de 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 tenni custa custa possibilidadi manna de improvisai in cust'arti. Custa est una storia bècia chi deu mancu ddu mancu ddu podia cumprendi, mancu ddu podia imaginai ca arresurtat aici, poita de piciocheddu deu dipendendu de una familia meda modesta Mi tocat a essi in campagna giai sempri cun su bestiamini. E me is montixeddus de Futei, ca deu seu futeresu, si bidit de asuba ingui si bint totu is pianureddas chi ddoi funt prenas a lori comunus, a trigus, a faa, prisucia e scintilla. E prima si usat, non cumenti a immoi, a ghetai su diserbanti immoi. Ah no, Prima a marrai. ci marrant. E deu cantà, poita fia sou cun su bestiamini inguni cantà. Meda bortas si firmant, s'acotzant a sa marra, si firmant po ascurtai a mei. Ma non non ndi cumprendia s'importanza chi podia chi podia essi narendu calincuna cosa. Rientrà a bidda, nisciunus si nd'acatat ca deu cantà, ca scidia cantai, e mancu deu etotu puru. Poi est sucediu chi fradi miu de sa classi 'e su corantatres, candu depiat andai a tirai sa leva, at nau, Remo, si ddas cantas is feminas, poita ci fut custa moda de andai a cantai, a fai sa serenada a is feminas. Ma po cussu chi depiant partiri sordaus opuru po s'annu? Po is atrus puru, po calincunu atru puru chi s'agregat, datu ca ddoi fut su cantadori e su fisarmonicista, s'agregat e narat, mi dda cantas sa femina E duncas tui andasta in giru a cantai is feminas. Ita cosa bella. Aintre una notti nd'ia cantau setantaduas. Setantaduas, e praticamenti as fatu fintzas a su mengianu, no? Eh si, ia fatu giai fintzas a su mengianu. Ma insaras si usaiat meda custa cosa, poita. E nci fiat de moda, si andat a cantai feminas puru candu incungiant, dopu incungiau su su trigu per esempiu ca fut sa sa cosa prus importanti po is messajus, ca sa bidda fut su prus ita si nant messaju, si andat a cantai feminas dopu su prangiu, fadiant u' bellu prangiu Poi sai, u' pagheddu brillus, binu bonu. Eh certu. E a su notti andant a cantai feminas. Bella custa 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 tradizioni. Fiat fiat una moda. Custas cosas non si usant prus, poita prima a tenore fadiant aici, prima cantaiant meda in totu sa Sardigna is feminas. Nc'ant tentau me innoi in Seddori de ddu fai a cantai feminas po sa festa de su Borgo Antigu. Ah si. Beniant dus allievus e deu ddis fadia cumpangia, insoma, Certu. po ddus acabai de stradai. E Mimmu acumpangiat, cumenti fisarmonicista, fillu miu, e imui megu a biri ca est giai dus annus chi no dd'ant torrada a fai. Ant essi scarescendusindi de cussu puru. Spereus de no, spereus de no. E a propositu de allievus, de scientis, ma tui giai intzandus, medas annus a oi, as obertu una scola po imparai a is giovanus a cantai a sa repentina, tui e Efisio Caddeo, mi parit ca impari eis fatu custa, eis donau custa possibilidadi a is giovanus de connosci cumenti si format su versu, poita est un'arti diaderus dificili custa ca tui cantas. No, ci tengiu a ddi nai subitu ca no esistit una scola po fai su cantu a sa repentina. Nosu, po nai deu e Efisiu Caddeu, si seus pinnigaus a pari e eus pentzau Datu ca is mannus, is cantadoris mannus fuant giai sparèssius, sparius, giai mortus, nareus, abarriaus nosu duus sceti, e poi e candu no ci seus nosu sa repentina ita fini fait, poita su chi secat no fut ca no cantaus prus nosu, fut ca ca sparessiat custu tipu de cantu. Certu. Custu ddu fait sa passioni forti a su donu chi tenis. Eus pentzau de, poita ca nc'est calincunu piciocheddu chi ddi praxiat meda, deu ddi nau piciocheddu ma fuant piciocheddus de coranta, corantacincu, Piciocus. Insoma piciocus chi mancai ddis praxiat e ci tentant a cantai. Naturalmenti u' pogheddu de agiudu ddis srebiat, cosa chi no est sucediu a nosu, a mei e a Efisiu. Beh, poita intzandus fiant meda is cantadoris a sa repentina, duncas non nci fiat bisongiu de, non nci fiat custu problema ca podiat mancai. Ma nosu duus fuaus tropu noeddus po po essi intraus a su sbaralliu chentza de chentza de nisciunu agiudu. Certu, certu. Calincuna 'orta est sucediu chi chistionendi aici, cumenti podeus essi nosu immoi, de nai, ma e mi ddu scoviat calli est tali cosa, no, ascurtas e imparas. Certu. E invece nosu iaus pentzau de ddis donai una manu e fuaus arribbaus a tenni dexi o doxi studenteddus, studentis, non si narat scola poita ripetu non si narat scola, però nci ndi ddu at una pariga chi funt arrennescius puru a cantai in palcu, poita ca tenint u' pogheddu di estru poeticu, chi no tenis cuss'estru poeticu non nci apat passioni chi ballat, poita ti podit praxi totu su chi 'olis, ma non non nci arrennescis a a ponni impari una repentina. E duncas, insoma, custa custa possibilidadi tui non dd'as tentia de tenni unu maistu ca t'acumpangiat, ma bosatrus eis detzidiu inveci de de ddu fai cun is giovanus o cun is piciocus chi tenint cust'arti e custa custa possibilidadi. A propositu de cust'arti, cumenti si format su versu de sa repentina? Cumintzat a currentina, poi sa repentina, cument'est tecnicamenti, cumenti funtzionat? Est in rima? Spiegaus, poita poi fadeus ascurtai calincuna cosa chi as cantau tui, acumpangiau de Mimmo, ma spiegasi tecnicamenti cumenti si format su versu po cumentzai a cantai sa repentina. Su versu si format a si narat a forma de currentina. Chi si chi si zerriat in medas casos si zerriat sa strofa, s'initziu, s'incarreru e cussu. Però sempri in rima depis fai ia, oi, ia, oi, ia, oi, finu finu a finzas a candu ndi tenis. Ah. Finzas a candu ndi tenis de rima, chi o segundu s'argumentu chi portas finzas a candu acabat s'argumentu, opuru chi ses incarrerendu sa gara, ca cussa sa currentina si fait a s'incarreru propriu de sa gara, po po saludai, saludas su comitau, saludas sa bidda, saludas is apassionaus chi ddoi funt giai setzius inguni ananti po t'ascurtai E poi cussu ndi fadeus a cada una, dipendit de is cantadoris chi seus asuba 'e su palcu, chi seus in duus ndi fait una deu e una su collega e poi s'arrepentina. Ecco, e cun s'arrepentina invece ita sutzedit? Cun s'arrepentina est sempri a rima baciada, sa chi fatzu deu est ritrogada, sa chi faint medas atrus Est riepilogada, ca iat essi a torrai a passai totu su chi as sterriu prima. De sa sterrina. Esatu. Ma cumenti? Cumentzendi de su cumintzu opuru seghendi su versu? Cumenti funtzionat? No, no, abarrendu abarrendu in sa in sa repentina, non torrendu a sa currentina. Ah, non torrendu a sa currentina dda torras a fai candu est acabada sa repentina. Ah, ecco. Acabas una repentina, torras a fai unu arrogu Unu arrogu si narat sempri una strofa e si narat sa currentina po serrai s'interventu chi at fatu. Certu, certu. Ma generalmenti in su palcu cumenti seis, in duus o in tres? Cumenti est sa gara? Sa gara po essi prus bella e prus e prus istendia, nareus, est bella in tres. In tres. Però nosu sa maggior parti sa maggior parti de sa carriera nosta In corant'annus chi eus fatu custu mestieri, deu e su collega Caddeo, nd'eus fatu meda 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 medas, sa maggior parti ddas eus fatas a duus. A duus. Tui e Efisiu Caddeo. Deu e Efisiu Caddeo. Is duus poetas mannus, improvisadoris. E immoi is chi is chi seus abarraus seus nosu, nci funt giovunus chi funt incarrerendi, faint calincuna gara puru, Funt cumentzendi a fai calincuna gara puru e promitint beni puru chi 'ollas. Ma in palcu bosatrus in rima si sfuteis s'unu cun s'atru o cument'est candu seis in gara? Si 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 e guai chi non nci fessit cussu. Ah no, poita a su pubblicu praxit una cosa aici. A su pubblicu praxit cussu. Ddi praxit cussu. E is temas invecias cumenti Nci arribais a a portai unu tema in palcu, unu o prus temas? No est ca nci arribbaus, nosu no nci arribbaus. Is chi si ponint su tema cussus etotu funt su discursu chi depint fai is poetas a mutetus longus de su Campidanu 'e Casteddu. Certu, certu. A nosu invecias, e a is otavistas puru, a is chi cantant a otavas, ca improvisant ca improvisant de sana pianta totu, si ddu passat su comitau. Certu, certu, cun su capeddu, sa boneta. Nosu fadeus aici, s'esordiu, si narat s'esordiu, una currentina ciascunu poi u'atera una repentina, poi a cada un'atera repentina, duas o tres, un'oretta de cantu, finzas a faciora 'e s'undixi, chi incarreraus is dexi finzas a faciora 'e is undixi, dda tiraus cun s'esordiu. Poi si setzeus po torrai suidu pagu pagu, poita su cantu nostu, gei ddu scisi, est unu pogheddu fatigosu. E certu. E in cussu frangenti ddoi funt is chi funt ascurtendi in su pubblicu, chi si nd'intendint de de poetas, de temas, nd'ant intendiu de cruas e de cotas. E insaras is comitaus ca resultat di essi giai sempri giovuneddus, domandant a chi est chi a chi est chi donat su tema. Ddu scriiant e fadiant dus billetteddus chi faus in dus e tres billetteddus chi faus in tres. E donniunu ndi piscat unu. Nci dd'etant su capeddu miu, poita de solitu fui sempri cun su capeddu. E su, cussu chi si narat su look de Remo Orrù ormai est cussu a capeddu. E donniunu su chi ddi tocat ndi pigat u' billetu, su chi ddi tocat cantat. Infati tengiu una fotografia chi m'at arregallau Marco Lutzu. Chi seu cantendu e portu su 'idu aici. Ah, custa dda seu biendi immoi, mi, est una bella fotografia, Massimo Pinna dd'at muntada in custa arrexonada ca seus fendi, poita custa trasmissioni est registrada e duncas Massimo si fait biri custa fotografia chi ses nendi tui. A Guspini fua cantendu e s'iant donau de tema ca fuaus tres, fut tziu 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 Gabrielli, Deu e Efisiu. E s'iant donau s'unu, su dus e su tres. A mei mi fut tocau s'unu e quindi candu fia cantendi ia fatu diaici sa sa. Eh ma in totu, va bè, nd'as essi fatu, non si podint contai is garas a s'arrepentina chi as fatu tui, ma unu tema chi t'est praxiu meda, chi ancora t'arregordas ita as cantau, chi t'at donau soddisfatzioni, cali est stetiu unu tema particolari ca ti nde bessiat sa diri ca fiast in forma t'est bessiu de nai cosas tropu bellas ca tui etotu as nau, eh custa est una gara chi m'est praxia meda. No no seu bonu a ndi ddas bogai a foras, poita ca nd'at bessiu nd'at bessiu unu bellu scantu de cussas chi funt praxias, poita No, chi funt praxias a tui, eh, propriu a tui etotu, una una gara de unu de unu merì ca as nau, eccu custa m'est praxia, custa mi dd'arregordu poita fiat bella, m'est bessiu de nai fueddus bellus, una gara chi m'est bessia beni. Una chi chi apu cantau a a Baratili San Pietro, ca su tema s'iant donau sa femina, metadi a s'unu e metadi a s'aturu, cioè sa femina pretzida. E cumenti est custa femina pretzida? Sa femina pretzida est cumenti mai, chi dda pretzis in mesu, su chi ddi tocat a susu, su chi ddi tocat a susu tenit cosa 'e nai ca ddu est sa conca, ddu est su coru e totu, su chi ddi tocat a parti 'e basciu ddoi funt is cambas e caminat e aterus servitzius chi ddoi at, capito? S'iant donau sa femina pretzida. Eh custa est una cosa strana, bella. Sa metadi in susu e sa metadi in basciu. A tui cali t'est tocada sa dì? A mei sa metadi 'e susu. Ah beh beh sa cosa, eh beh duncas at tentu unu modu. Ma e mi fut praxia meda ca si faus si faus si faus divertius nosu etotu cantendu, propriu si faus divertius. Tui as chistionau de Baratili San Pie Santu Perdu ma in cussa zona de sa provincia de Oristanis In Terralba mi fiast contendi ca propriu ingunis fortzis est cumentzau custu movimentu de improvisatzioni a s'arrepentina, poita sa cosa ca fait ispantu de bosatrus improvisadoris de cust'arti de traditzioni orali, cali est? Ca bosatrus non teneis tempus de pentzai, cioè tui andas a cantai e depis improvisai in rima, est una cosa ca diaderus po chini non est abituau, deu candu t'ascurtu, aturu sempri diaderus spantau, ti castiu cun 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 incantu, poita est una cosa tropu bella a biri una cosa aici. Eccu poita t'arrespundu siguru siguru siguru, poita ca su chi as nau tui, as nau de cust'arti, no est un'arti, no est un'arti su cantai. No. Su cantai Intendiamoci. Cantai aici. Cancunu nci at a bessi puru de fueddu in italianu. De cust'arti? No est arti. Su poeta improvisadori tenit unu donu chi dd'at arregallau mama natura. Ah, ecco, ecco. Est unu donu. Est unu donu propriu. Si, ma No esistit, una 'orta mi fut sucediu custu a s'iniziu de sa carriera, sigumenti ca cantiau meda, po nai sa beridadi, mi no fui cuntentu deu etotu a bortas e mi parit ca mi serbiat studiu, mi parit ca mi serbiat a essi prus ligiaus, ligiu ligi ligi ligi, t'arregodas, si, insaras m'arregodà meda cosas, però non fui non fui cuntentu, non fia non fia e fui mi fui agatau cun d'unu amigu giornalista E dd'apu nau, cumenti ia podi fai po intraprendi unu studiu, mi 'ollu preparai po mi fai u' pogheddu 'e cultura, poita mi parrit ca chi tenia u' pogheddu 'e cultura, e fut sa beridadi, ma no dda teniast, e po s'edadi chi tenia fut u' pogheddu tradu, si dd'apu nau a cussu giornalista. At nau, tui 'olis abarrai Remo Orrù? M'at nau custu tipu. Dd'apu nau deu chi nci dda fadia 'olia abarrai Remo Orrù. E issa at nau, abarra aici, no ti pongiast in conca de studiai, ca tui est unu donu naturali chi tenis, no ti srebit su studiu. Infati nc'at poetas chi non teniant studiu e funt ancora a nomunu ddus portant ancora oi. Certu, poita contais cosas ca, apuntu, po bosatrus est, cumenti naras tui, una unu donu chi sa natura s'at fatu. Est unu donu. E contais cosas ca no eis ligiu in is librus o no eis imparau in iscola, ma chi faint parti de sa vida, de sa connoscèntzia, de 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 su pentzamentu mannu ca teneis. Una 'orta a Serdiana, a de chi aus acabau sa gara, ndi fut acostau su predi e si fut si fut informendusì de nosu ita studiu teniaus e cumenti cumenti naca fadiaus a nai totu su chi eus nau. Certu. S'iant donau tema storicu, in sa storia nci eus imboddicau totu su pagheddu de su bagagliu chi potiaus cosa nosta Candu eus cantau sa vida 'e su santu, ca dd'eus ligia naturalmenti, dd'eus cantada mellus de unu predicadori, at nau, ma cumenti fadeis a ndi 'ogai custas cosas? Beh, purtroppo nosu nosu nci dda fadeus. Certu. Ma no sceti a nai custas cosas, ma ddas cantai in custu modu, in rima e repentinamenti cumenti fadeus. Depis abarrai in rima in tema, in mètrica e a rìtimu. Eh certu. Cuatru cosas funt. E gei est pagu. E gei est pagu. Remu, e femus chistionendi de custa cosa de Terraba, ca m'as nau tui etotu ca in s'Otuxentu, fortzis sa prima metadi Circa, circa. De s'Otuxentu, ant cumentzau custu movimentu de de cantu aici a s'arrepentina, mancai in is barracas, in is festas, in in is a foras de is cresias, immoi a nai sa beridadi beni beni non non ddu podeus nai, ma de ingunis est cumentzau totu e duncas Però, cussu chi emu a bolli sciri, cand'est stetiu su momentu prus importanti in is festas aundi nci fiat, aundi non podiat mancai su cantadori a s'arrepentina? Cioè, cali cali annus fiant? Is annus tuus de s'otanta, su noranta, su duemilla o prima ancora, in is annus cincuanta, in is annus trinta? Cali est su periodu prus Cun meda bellu po su cantu a probabilidadi s'arrepentina? depiant essi is primus annus, is annus trinta, poita ca sucediat chi chi ddu 'oliant poita ca fut una novidadi puru, fut nascia custa cosa e siguramenti nc'iat, però su modu de artziai in su palcu est benida prus tradu a su momentu de Peppinu Ghiai, poita su Peppinu Peppinu Ghiai contat a su mancu su chi su pagheddu chi ligeus e su chi intendeus raccontai de is crabarissus ca fiat unu de is mellus, ndi ddoi iat atrus puru, mi parit ca funt doxi o trexi cantadoris a repentina me de cussa bidda. Non mi potzu arregodai totu poita torraus a inguddai. Issu at acutu a cantai in palcu, tant'est beru chi cantat cun Arremundicu Munuja. Arremundicu Munuja est nativu de Seddori e est biviu a Samassi ca teniat unu fillu predi e su e su fillu fiat predi a Samassi. E cantant meda cun tziu Arremundicu Pepinu Ghiai. Insoma, Peppinu Ghiai e Arremundicu Munuja fuant is duus chi cantant de prus. Sa cosa chi mi interessat propriu fiat custa, cioè sciri ita movimentu, ma immoi cument'est sa sa situazioni de su cantu a sa repentina, cioè organizant ancora in is biddas custas garas o funt sempri prus pagu segundu tui, cument'est sa situazioni immoi? Immoi chi dep'essi sinceru Is garas funt pagus. Pagus, ah no. Funt pagus poita ca nc'at diversivus meda, non so, sa televisioni, is telefoninus, is studius, is sportus. Per esempiu unu piciocheddu, in logu de pigai sa cadira cumenti fadia 'eu candu fia piciocheddu e fut beniu Peppinu Ghiai a cantai a Futei, mi fia pigau sa cadira. E mi fia setziu a sou umpari cun is atrus mannus a ascurtai is poetas e is amigus mius fuant gioghendu fora de s'ambienti. E imui no ddu faint prus una cosa aici. Ma fut poita ca deu tenia giai su donu. Certu. Infatti tui as cumentzau. Ddu intendia. Candu m'as contau, s'as contau ca candu sighiast su bestiamini, depiast traballai in su sartu, a piciocheddu tui giai cantast e duncas custu donu ti ses agatau acatau subitu de ddu tenni. E duncas immoi funt sempri prus pagu, però nci funt custus giovanus immoi ca funt cantendi, unus cantu piciocus nci funt ca cantant ancora sa repentina, e innoi in custa zona de su Campidanu, de sa Marmilla, sa Trexenta e totu cantu, ma in su Campidanu de Oristanu etotu, insoma nc'est unu movimenteddu de cantadoris. Nc'est calincuna gara bessit e naturalmenti iat essi srebiu a andai ancora deu puru, po nai sa beridadi, a cantai. E deu is pagu garas chi funt bessidas fintzas a s'annu passau ddas apu fatas. Immoi funt prus pagus meda. Certu. Immoi funt giai nullas. Ndi essit una pariga a s'annu e no est crupa de is piciocheddus ca no scint cantai. Is piciocheddus, deu ddis nau piciocheddus poita me is confrontus mius funt piciocheddus. E cussus gei cantant, s'impegnu nci ddu ponint, però nc'est pagu richiesta, nc'est pagu richiesta, non nc'est. E tocat a traballai unu pagheddu de prus, a fai connosci cust'arti, poita tui naras ca est unu donu, ma est unu donu, est un'arti, est una cosa ca non totus podint fai ed est una cosa rara po sa Sardigna, duncas est importanti, est de importu mannu ca sa genti e is comitaus organizint in is festas sa gara E prima 'e totu is giovanus ca depint ascurtai depint cumprendi sa dificoltadi ca tenit unu poeta de improvisai in custu modu, poita candu si cumprendit sa dificoltadi ca si chi tenit unu poeta de improvisai in custa manera, deu pentzu ca sa genti aturit ispantada e propriu po crosidadi si ponit a ascurtai po cumprendi cumenti podeis fai a fai custa cosa, custu cantu diaici in custu modu. A propositu de custu cantu, deu emu a fai ascurtai, intantu poita mi fait prexeri, tui ses stetiu Ospiti miu tanti bortas in Sardegna Canta, Sardegna in Festa, totu is trasmissionis chi eus fatu in totu custus trintacinc'annus e pigaus immoi una festa de pratza e fadeus ascurtai calincuna cosa improvisada. Una cosa ca a mei fait prexeri ca tui 'onnia tanti mi numenasta sempri, custa cosa a mei m'at fatu sempri tropu onori, est una cosa ca mi mi praxiat tropu poita a m'intendi nominau de su poeta in su palcu po mei fiat una una un'onori diaderus mannu. E tui in custus urtimus trint'annus, bintises, bintiset'annus, ti ses fatu acumpangiai de Mimmo e duncas nosu pigaus una de tanti participatzionis chi as tentu, acumpangiau de fillu tuu, de Mimmo Orrù e t'ascurtaus e poi torraus a arrexonai innoi in domu tua. Cun Ottaviu Nieddu e po mi presentai I oi de fillu miu gei m'agatu acumpangiau E ca possidit su sonu cantu de fai bogai Oi de fai bogai Oi de fai bogai Si 'obia saludai cun sa cantadedda mia Saludai si 'obia ja chi totu c'est innoi Ca su santu 'e Sant'Antoi e si ddu spiegu in cantu Sant'Antoi est su santu ddu connoscint in sa zona Nasciu est a Lisbona in terrenu bonu pasciu I a Lisbona est nasciu ca de bundadi fut prenu E pasciu in bonu terrenu custu donu garantiu E Fernandu de pitiu ca fiat serenu e brandu E de pitiu Fernandu pregat a Gesè Maria. De s'edadi pitia ca prenu fut de bundadi De sa pitichedda edadi ma chi est faba fuedda De s'edadi pitichedda 'obiat indossai pannus Edade cuindixi annus ca fut prenu de bundadi Cuindixi annus di edadi e ddu ripetu continu Parat de Sant'Agostinu e cussu chi est giustu nara De Sant'Agostinu para issu prontu si fut fatu. Duncas torraus a custa bella custu bellu aposentu innoi nc'est Sa forredda alluta, si stait beni, nc'est tropu basca puru, a nai sa beridadi, ma già andat beni, nc'as postu meda linna, duncas andat beni. E eus ascurtau Remo cantendi in una pratza, ma cun cun sa fisarmonica de de Mimmo. Prus a prestu, Mimmo e poi chini est chi t'at acumpangiau in custus corant'annus de gara? Cali est su fisarmonicista ca t'at acumpangiau de prus a tui? Su prus chi m'at acumpangiau est Augusto Spada, bon'anima. Un'atru grandu Poi Pietro Madau. Pietro Madau. E qualche altro anche, ma diciamo restava lì a poche gare. Ti ses chistionendi in italianu imoi, it'est sutzediu? Est passau. Su prus, e a bortas nc'est, poita ca bisi, seus Contaminaus de custa abituaus a chistionai in italianu. No, ma sigumenti nosu teneus custu canali centusetantaduus ca si narat Eia e is spetadoris nostus funt tropu afetzionaus, ddis praxit meda e nosus fadeus programmas in sardu, chistionaus de cosas sardas in sardu e custu est prus bellu puru. Ma deu bolemu arribbai a un'atra cosa, Sa carriera cosa tua andat beni, una carriera de corant'annus, tanti soddisfatzionis, registratzionis, poita tui as fatu puru una cascita, intzandus fiant cussus, is nastrus, no? Ah, dda fatzu biri puru, e poi Massimo dd'at a fai biri in primu pianu, custa a s'arrepentina est una cascita chi at tentu unu sucessu mannu, deu M'arregordu, at essi non sciu cantu annus a oi, ma dd'eus presentada in televisioni etotu. E innoi nci fiant cantus ca tui as improvisau o fiant cantus chi as scritu prima e poi ddus as cantaus in registratzioni? No, ddus apu cantaus e poi ddus apu scritu po tenni su documentu. Su documentu, poita ca m'est sempri abarrau custu pallinu de prima 'e mi morri de mi fai de mi realizai unu libru e su libru si prenit cun is cun is cantadas, cun is cantzonis scritas. Oi cumenti oi ndi tengiu scritas chentza registrai, scritas registradas, ndi tengiu de dònnia manera poita ca, ripeto, materiali ndi tengiu. Ma a s'epoca ndi tenia pagus poita fut a s'initziu de sa carriera. Apu cumprendiu. E duncas, spereus chi tui custa custu disìgiu ddu potzas realizai, a fai su libru e mancai a ponni aintru registratzionis etotu, bècias chi as fatu o de cussas chi teneus nosus, non si scit mai, Deus si potzat giurai, gei t'agiudat a ddu fai custu libru. Mancai cun Marco Lutzu, bistu chi Marco Lutzu at fatu, mi parit, innoi, deu seu biendi una Dvd, duncas custu puru Massimo immoi dd'at a ponni in primu pianu, Studio della tradizione poetica estemporanea, duncas custa est una cosa chi at fatu sa Provincia e nci funt is cantadoris mannus, nci seis bosatrus ca eis fatu cantus e fortzis spiegais impari a Marco Lutzu cumenti su cantu, cust'arti e custu donu chi s'at donau sa vida a bosatrus. E t'at donau soddisfatzioni fai custu, t'est praxiu? Meda. M'at donau soddisfatzioni, ddu sciu poita. Poita ca seus andaus, nci fuant is comunus riunius, e seus andaus in varias biddas a cantai. Ah. E cantiaus is piciocheddus de scola. Ah, bellu custu. Cumprendiu. Bellu custu. Si pinnigant sas scolas, nci fiat in s'aula manna chi tenint sempri me casi in dònnia scola pentzu chi siat. Certu, certu. E t'apu a nai ca at donau soddisfatzioni meda, unu piciocheddu intelligenti de de Pabillonis. Iat essi de terza elementari iat essi. E no si ponit e fait u' mutetu de tres peis. Ma dai. Propriu su mutetu chi chi deu fadia dònnia dì po candu fia in gara po saludai. Basta, mi funt abarraus is arregodus e che ddu tengiu po su scartofia de morigai e de chi nou biriast ita fatu, disegnau a mei, a capeddu. No, castia. Una bella soddisfatzioni. Ma una soddisfatzioni manna. Ma invecias un'atra soddisfatzioni diaderu manna, ma manna meda, est cussa de sa familia, poita tui ses coiau, deu tengu custu dvd ca pentzu ca ci siat sa festa de cincuant'annus de matrimoniu, duncas cun Remo e Maria, contamì de custa vida impari a mulleri tua. 'Ois a ti contai sa vida nosta? No, beh, una, su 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 prexu de fai Ti nau sceti ca pobidda mia candu s'est coiada teniat diciaset'annus. Eh, diciaset'annus. E tocau a ddi prestai annus po dda ponni. E deu ndi tenia binticuatru. In su sessantunu, po arraxonis diversas, deu traballà e Biviaus in domu de familias matucas e iaus pentzau de si de si pinnigai a pari is batipeddus e si seus coiaus su primu 'e ottobre de su sessantunu. Ah, si seis coiaus in su sessantunu, duncas, mamma mia Acanta 'e fai sessant'annus. Acanta 'e fai sessant'annus. Però bisi teneus una cosa, tui Maria teniat intzandus diciaset'annus. Diciaseti. Candu mi seu coiau deu, in su setantanoi però, unu pagu prus ainnantis, mulleri mia ndi teniat seixi e deu ndi tenemu diciannoi. Infati deu tengu una filla de corant'annus, ndi dimostrat mancai trinta o binticincu, però tenit corant'annus e duncas deu puru apu fatu custa custa ancada de piciocheddu, de piciocheddu giovanu giovanu. E eis fatu custa festa manna po cincuant'annus e totu cantu. Est sucediu diaici ca Apu fatu cosa chi po su matrimoniu veru e propriu no s'est potziu fai. E certu, atrus tempus, insaras. Atrus tempus no fadiat. A cincuant'annus, essend'essi fatzu parti ancora puru, seu s'unicu sociu fundadori de su gruppu folcloristicu, si funt postus pinnigaus a pari, dai ca po cincuant'annus de Remo ddi fadeus sa festa, ddi Ddi fadeus totu nosu. E apu circau u' locali e ma gei eis a biri is fotografias e is ripresas chi ddu ant essi me in su. Prus de duxentus personas po su cincuantesimu e po candu si seus sposaus ddoi iat ai binti personas. E cumenti mei etotu, chi eus fatu totu in domu mia, intzandus fiat aici. E Remo, una cosa ca custa custu cantu chi nant appuntu traditzione orale, custa custa arti manna, custu donu chi s'at fatu Deus a bosatrus, poetas improvisadoris, in in Sardigna in cali logus Custu cantu a sa repentina dd'ascurtant in Sardigna, poita est sceti innoi in Campidanu e s'Oristanesu o calincuna borta est cantau puru in atras zonas de sa Sardigna aundi ci funt atras traditzionis, pentzu de su cantu a otadas in Logudoro o atrus cantus a mutetu froriu eccetera. Est cantau sceti innoi in custa zona o atrus logu puru? Nosu po ti nai sa beridadi eus giai setaciau totu sa Sardegna E sceti me in su cabesusu non seus atziaus, però seus arribbaus a. Su logu prus atesu de innoi. Desulo. A Desulo, a Desulo. Seus andaus a Desulo. A Desulo nc'est una traditzioni manna de mutetu frorius e duncas nc'est improvisatzioni. Apretzau puru, ma non mi dda credia propriu ca me inguni ascurtant sa repentina diaici. Fia deu e Efisiu e Mimmo s'acumpangiat sempri a sa fisarmonica e nosu prima de sa gara fadiaus sempri sa passillada candu seus andaus a cantai inguni. Ddoi iat duas femieddas setzias acanta 'e s'enna, no là, custu est su chi bessit in televisioni, Remo Orrù, po ti nai. A Desulo. Si si si. Poi seus andaus a su circulu de is emigraus a Bologna, seus andaus a Torinu. Duncas eis cantau foras etotu, sempri po sardus però, poita innoi tocat a cumprendi prima 'e totu su sardu, poita si non si podit apretziai cussu chi nadais, poita si unu non cumprendit cussu chi seis nadendi, logicamenti non podit cumprendi sa poesia, non podit cumprendi cust'arti. A sa parti de Aristanis su prus atu chi eus fatu est Bauladu Poi eus fatu Seneghe, su prus atu a custa parti est custu. Poi a custa parti Sinnai, a Tortolì, a Tortolì seus andaus, oh e apu giai setacciau giai totu sa Sardegna. Sa parti 'e Casteddu eus cantau a Cuartu Sant'Elena Monastir, poi a sa parti 'e basciu Sillicua, Deximuputzu, tengiu cincucentu. Insoma totu su Campidanu. Deu apu fatu prus de cincucentu garas. Prus de cincucentu garas? Sissignori. E m'at fatu prexeri ca in cincucentu garas ti ses arregordau de cussa de sa femina segada in duus, est stetia unu de is temas chi ti funt praxius de. No, ma nci nd'at atrus puru de temas. E contamindi un'atru. Un'atru. Un'atru bellu. Gosi chi est bellixeddu. Faus a cantai a Pauli Arbarei, po Sant'Agostinu. Bideus su comitau, fia deu e Caddeo. Eus donau billeteddus, dus billeteddus, poneus su solitu capeddu cosa mia, sciaberaus is temas e ddus ligeus. Candu deu ligiu fumu. E a tui ita t'at tocau? Bentu. Bentu e fumu. Tui naramì ita podiaus nai nosu essendu ca non fuaus, ca non seus studiaus. Certu, certu. Poita chi est studiau ddi 'enit prus facili agatai. Però passu passu eus incanallau sa S'arrexonamentu. Sa gara e gei. Depit essi una bella cosa. Duncas Su bentu srebit po ossigenai is prumonis puru. E certu. Su bentu ci tirat su fumu 'e sa sigareta. Su fumu fait dannu, torrat sempri sa sigareta e quindi totu is puntus po cantai. De sa gruta 'e Polifemo bessit fumu e ci eus amesturau u' pagheddu de mitologia. Insoma, fut bessida una garixedda bellixedda. In Pauli Arbarei custu. Pauli Arbarei custu. Chi est innoi acanta, no? Si, est acanta inguni. Est innoi acanta. Dopo Lunamatrona. Tui as nau ca ses de Furtei, a no? Eia. Ma a Furtei as cantau meda, pagu? A Furtei est una de is biddas chi ant riconnotu u' fillu emigrau. Ah. Depu nai sa beridadi, ddu est stetia una de is biddas chi ddu eus cantau de prus. Ah. Sa prus chi eus fatu abarrat Deximaputzu e e Sia Picia. Ah, Sia Picia. Ah. Sia Picia, una dì fui setziu innoi in piazzetta in Seddori e ca portau su pipiu de filla mia, cussu pipieddu chi ci fiat pag'ora E m'at puntau u' omini de tesu, strangiu, e acostau at nau, vostè est Remo Orrù, beru? Apu nau sissi. At nau non mi connoscit tantu a mei. De innui est apu nau in grazia. E issu m'at respundiu, de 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 Sebicìa. Ah, dd'apu nau, a Sebicìa. Ap'essi cantau duas bortas. Ddu apu fatu set'otu garas. At nau, nossa, no, no funt set'otu, at nau, funt doxi. Custu dda sighiat diaderus. Totus. Totus. Ma scriiant candu cantasta tui? Non lo so, non ddu sciu, non ddu sciu. Poita intzandus si usaiat meda candu ci fiant is poesias a. E beh, calincuna cosa ddis abarrat, nc'est a otavas genti o de su cantu de sei, chi si poniant innantis a su palcu e scriiant in dus o in tres. Dognunu fadiat unu versu e poi a sa fini fadiant is Nci nd'iat meda chi libureddus. ddis arregodant certas batutas chi fadiant is cantadoris. Ma tui ti ddas arregordas puru is cosas chi as nau, chi as cantau, o no? Depu nai sa beridadi, intantu est una lei chi ballit po su po is poetas improvisadoris, est una lei chi ballit, unu chi improvisat dificilmenti ddi podit arregodai su chi is traballus chi at fatu duranti duranti sa vida, sa carriera, sa carriera insoma. E est una cosa giai apurada chi est aici, però calincuna cosa m'arregodat, ma m'arregodat a puntadas, non non chi potza nai apu arrespustu in custu modu, in cust'aturu modu, in cust'aturu modu. Tui chi as fatu cincuxentus e prus garas, centinaias de pratzas, Nc'est una pratza ca tui iast pòfiu cantai ma non t'ant tzerriau. Accidenti, inguni mi at fatu prexeri a cantai ingunis ma non m'ant tzerriau. Ddu sciu ca Immoi tanti ddu podeus nai, insoma, Si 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 su sensu ca sa carriera de corant'annus, cincuxentus, una chi t'est aturada innoi poita mi iat essi praxu andai ingunis. No tengiu bregungia de ddu nai. Non nci nd'est de bidda chi, poita ca ddas eus setaciadas giai totu, figuradì chi eus cantau a San Vero Congiu, funt cuatru domos, per dire. Poita no est una bidda, est una fratzioncina pitichedda, San Vero Congiu. Eus cantau fintzas a Cirras, totu me is furriadroxus piticus puru, eus cantau in dònnia logu Specialmenti in sa in sa provincia de Aristanis, ingui est su prus chi eus cantau, a eccezioni de sa bidda mia etotu, Futei, e dd'apu nau giai prima, ca nci eus fatu una bella bellas cantu garas, S'ant ospitau sempri cumenti fillus, là. Certu, certu. E beh, nc'iat a mancai, insoma, est nasciu ingunis. Però cali est sa pratza, non nc'est una pratza ca non, ca tui non as fatu, non as cantau e ti fiat, ti iat fatu prexeri, no? No. No. Eh, mellus aici. Apu cantau a Nuoro po su Redentori, ma abarrat una cantada sporadica. Certu, certu. Fui andau, ddoi iat bintixincumilla spetadoris in su campu sportivu. E mi parit ca nci femu deu etotu, ddu scis? Fortzis. Seus chistionendi de trint'annus, trintacinc'annus a oi e mi parit ca chi femu deu ca presentamu cussa sa manifestatzioni intzandus, fortzis si seus giai giai bius atobiaus ingunis etotu. Duncas, imoi fadeus un'atera cosa Remo, sigumenti teneus tanti materiali cosa tua, tanti registratzionis, deu emu a nai, imoi Massimu Pinna ponit una registratzioni de un'atera pratza chi as fatu, de un'atera cosa chi as fatu, e dd'ascurtaus e e poi torraus a domu tua e arrexonaus pagu pagu aici si saludaus puru. Cumenti 'olis tui Ottaviu. Chi sa repentina in zona s'apu portau Si ddu pregu de coru de mi dda depa acetai Su chi benit de tesu su chi innoi est collocau O siat in ferias in mari a si banniai S'agatit Antoni perfettamenti agiudau Cumenti su coru 'ostu acostumat a ddu pregai Torrit su mobadiu in pressi totu sanu Su messaju su pastori e chi ddu potzat agiudai Ti ddu pregu Antoni e poni sa santa manu I a terra po nudda no ddu lessist tocai Ammira a totus is chi t'ant pregau E unu postu in su celu circa de ddis allogai Immoi saludu a chini m'at invitau Fut Ottaviu Nieddu prontu po. po mi presentai. Mi saludat fillu miu ca oi m'at acumpangiau. Speru atra borta puru e chi potzat acumpangiai. Bessat fisarmonicista e meda meda famau. Non naru chi bessat che i su babbai, poita ca est su poeta chi sempri at improvisau. Di edadi pitica e custu si dd'obia nai. Sempri asuba 'e is palcus e mi nc'ant collocau. Sa poesia sarda deu chi potzu bogai e ca dda portu in su coru in fundu in fundu allogau. Mi auguru mi auguru chi giovunus potzat arribbai E ndi 'essat cancunu chi siat beni dotau, poita deu sempri e non potzu abarrai a cantai po totu fintzas a su comitau. Siguru bieis megu de mi imbeciai. Chi biviu antru tanti gei m'ap'essi cuntentau, però dda biu pesada e non si podit fai, immoi de pius meda nd'at mancau e non fait nemmancu a ddus coltivai, poita ca Antoni Santa aici at cumandau e chi atrus annus mellus dda potzat gosai. Duncas torraus innoi a arrexonai e acabaus poi cust'atobiu etotu, ancora unus cantu dexi minutus e e serraus cust'arrexonu cun Remo Orrù a domu sua cun custa bella basca chi nc'est innoi, sa forredda alluta. E una cosa m'iat a praxi domandai, tui chi as cantau cun tanti poetas, nd'as intendiu de candu fiast piciocheddu, andast cun sa cariredda a ti ponni innantis a su palcu a ascurtai is is poetas, is improvisadoris, ma nc'est unu poeta chi a tui t'est praxiu prus de totu is atrus, unu poeta ca t'at mancai ispirau, nai, eccu, m'iat a praxi a diventai, candu fiast piciocheddu, bravu cumenti cussu, poi mancai ses diventau prus bravu etotu, però si nc'est unu poeta ca a tui t'at incantau, de cussus de sa generatzioni prima de sa tua. C'è, c'è, c'è. Est Gabrielli Pilli. Gabrielli Pilli chi fiat de. De Santa Giusta. Ah, de Santa Giusta. Una 'orta fua cun tziu Gabrielli, deu, Efis e tziu Gabrielli, e fua cantendi in Serramanna. E mi fut tocau su tema de chistionai de Danti. Ah, e unu poeteddu diaici. A mei mi fut tocau cussu tema. E ia nau, in logu de essi nau ca Danti fut nasciu a Firenze, ca fut fiorentinu, apu nau ca fut a Venezia. Ah. Mi seu curregiu cantendi etotu, apu fatu su chi fait a fai cun sa repentina, poita poi podis nai una cosa sbagliada ma ti curregis tui etotu, quindi s'autocritica ti fais. E m'iat nau tziu Gabrielli, T'as pecau, at nau, no essi portau unu marteddu. At nau, t'iat donau unu corpu 'e marteddu notesta. At nau, aici Dante est nasciu a Venezia. Non ti dda lassat passai. Non mi dda lassat passai. Mi praxiat, fut tropu craru. Poi a bortas sciadau, ripeto, su fua narendu prima, ca viaggiant e is collegamentus fuant pagu a pagu, Ndi 'eniat de Santa Giusta de sabudu a merì, crocada no in domu e poi mancai depiaus andai a cantai. Dopu sa gara crocada no, allora si pigat su viaggiu, cumprendi, si pasiat. Eh poita sa generatzioni prima de tui. Tui as cumentzau a cantai in palcu in is annus otanta, ma cussus chi cantant prima mi fiast contendi ca non fiat comente candu as cantau tui ca teniast sa possibilidadi, sa macchina, is mezus pubblicus e totu cantu, cussus, meda de cussus andant a pei, ci poniant tres dis po arribbai in su logu aundi depiant Viaggiant a trenu fintzas a su logu prus acanta. Tziu Gabrielli est andau a Selegas a cantai, per esempiu, cosa contada de issu etotu, candu s'agatat Beniat a trenu fintzas a San Luristato, de San Luristato a pei a Selegas. E cantu ci poniat a arribbai a pei? E ci poniat una pariga 'e oras siguru o una dì addirittura, però non ndi passant coidau, fuant cussus is tempus. Duncas, un'atera cosa po Un'atra curiosidadi, tui as chistionau, eus chistionau de de Mimmo ca t'acumpangiat a sa fisarmonica, sempri precisu, deu Mimmo dd'apu sempri castiau cun diaderus cun meda ammiratzioni, poita issu fiat atentu, ascurtat beni is cantadoris, circat de tupai su spatziu chi aturat fra s'unu e s'aturu beni, e donai cussu ritmu giustu e sighiri su poeta, insoma Bravu diaderus, poi m'as dau atrus fisarmonicistas chi t'ant acumpangiau, ma tui as mai cantau cun is sonus de canna, cun is launeddas, o sempri a fisarmonica? Ci tengiu a ti nai una cosa a propositu, apu cantau cun is sonus de canna puru, non in gara completa, a cantada a sola. Unu gratzias de coru a chi si fait sa melodia i a chini si prodigat po si podi acumpangiai. Unu saludu donu e a sa destra mia poita no mi traixit no traixit giai mai. Ca seus arricus de cudda maestria, cudda chi narat po fintzas ia si depit rispetai. Is poetas de mutetus e de custa genia, ca ddus portu in su coru e no ddus 'ollu cancellai. Siguru ca no fuant che su mutetu cosa mia, ma su muteteddu srebit solu po saludai, a su mancu ddu fadeus me in sa parti mia, aundi si usat e is garas a fai. Saludu custa genti e chi c'est riunia, si augurat atrus annus custa festa podi fai. Chi s'agiudit Gesus e Giusepi cun Maria, a su mancu un'atra 'orta e de si podi incontrai. Si passeis sa vida cun saludi e allegria e sa cantadedda nosta pregu de dda registrai. Po cantu riguardat fillu miu s'acumpangiamentu, cussu ddu portat de donu su de acumpangiai sa repentina. Poita ti ddu nau custu? Poita candu fut piticheddeddu, infati gei as biu una fotografia chi ti fatzu biri, piticheddeddu tapixeddu de nudda e portat giai sa fisarmonica in manus, non fadiat a si ndi dda tirai, est una cosa chi Eh si, issu ddu tenit in su sangui. Issu at cumentzau a acumpangiai a tui in gara, mi parit a dixiotu dixannoi annus. A dexiotu annus. A dixiotu annus. E duncas ingunis su batiari in su palcu fiat tremi tremi sciadau, intzandus immoi giai nd'at fatu de carriera e de esperientzia. No, giai at m'at acumpangiau meda. Eh si, giai casi trint'annus m'at nau. Quasi trint'annus, si. Casi trint'annus, beni beni beni. Però ecco, mi fiast nendi As cantau puru a solus de canna, non in gara cumpleta, no? No a gara cumpleta. E coment'est po tui a cantai cun is sonus de canna? Est prus facili, prus dificili? At essi mancai s'abitudini, però mi parrit ca Prenit de prus su sfortzu chi fais cantendu cun is sonus de canna, parit ca ddu trasmitis. a su chi est sonendu sa, ti parit chi est traballendu meda su chi sonat su is sonus, invece no est beru, est un'impressioni de su de su chi cantat. Ma mi nci agatà cun su ritmu mi nci agatà beni. Beh, ita cosa bella custa custa custu donu mannu chi teneis bosatrus, chi tenis tui, tui Efisio Caddeo, cantadoris mannus, poetas, improvisadoris mannus. E mi parit ca podeus serrai custu arrexonu, poita deu em'a nai a Massimu de mandai pagu pagu un'atra cantadedda cosa tua po serrai custa trasmissioni, aici fadeus biri totu in sa titolatzioni chini at traballau in custa trasmissioni, poita dd'eus fata, poita sa Regione etotu ca s'agiudat, ma s'agiudat Marco Loi, Massimo Pinna po sa produtzioni Sardegna de Nicole e duncas in custus titulus podeus torrai gratzias a totu. Deu torru gratzias a tui ca m'as cumbidau a domu tua, m'as fatu connosci mellus sa carriera cosa tua ca est de importu mannu po totu sa Sardigna, poita po su cantu a sa repentina su riferimentu mannu ses tui e po mei est stetiu un'onori mannu a essi innoi in domu tua a chistionai cun tui, poita ti nau sa beridadi, in deu at essi trintacinc'annus ormai ca apu cumentzau in custu mundu de is traditzionis de is cantus sardus cun Sardigna Canta, candu Gianni Medda bonanima m'iat tzerriau po presentai in s'otantasesi E deu apu connotu tanti personas chi funt bennias, chi eus chi apu atobiau in in totu custus annus, duas personas chi a mei m'ant tocau su coru e chi deu tengu grandu ammiratzioni, una est Remo Orrù e s'atra Enea Danese, dus poetas chi po mei funt is prus mannus ca deu apu mai potziu incontrai, cumenti ominis e cumenti poetas. E duncas deu tengu diaderus unu prexu mannu de essi benniu innoi a domu tua a chistionai cun tui. E duncas gràtzias ancora. Su prexu, nara tui, est totu su miu. No ddu credia de mi podi, si diaici podeus nai, de mi podi sfogai e a fai u' pogheddu unu raccontu de de su chi apu fatu in custus corant'annus de carriera. Beni, intzandus po is nostus amigus stimaus ca si sighint dònnia cida, dònnia domìnigu e poi in is rèplicas puru, ma sa domìnigu est sa primu dì chi trasmiteus custa trasmissioni a is noioras de a merì, ma poi in totu sa giornada poi cambiat e andant e andant trasmitias e totu in replica e po chini s'at a sighiri mi fait prexeri ma sa cida chi intrat eus a atobiai un'atru artista de sa terra nostra e duncas si si fait prexeri si bieus dominigu e totu. Mi tocat po diferenti ia donnia presenti sia sardu o de Bologna ia is presenti donnias chi megant a ascurtai Ddus 'olia saludai cun sa bella arrepentia Saludai ddus 'olia candu fatzu su modellu Chi ddi fatzu pesu bellu custu meritat Ottaviu Su pesu fat'a iscaviu 'olit nai giustu giustu Sa cia bona po mustu oi parrit ca s'est praxa E de mustu bonu sa cia e ca est fatu mestieri Est iscritu in su paperi ca ndi tenit diritu E in su paperi iscritu ca ddu tengiu in sa memoria Mura vera de sa storia, ma sa storia vera de sa storia mura vera oi sa sagrada fatu passu passu c'imbatu e agoa is puntus lassu e c'imbatu passu passu e si torra a saludai. Atrus annus at a fai cun saludi e allegria.